¿De dónde viene este meme? Este gatito azul que nos ha hecho sentir más que identificados es creación del artista rumano Andrei, quien publicó su video el 10 de abril de este año en TikTok. En el video aparece un gato enfermo sentado en un mueble y cortándose las uñas. Lo gracioso es cuando decide cantar y le da un ataque de tos. Lo que hizo Andrei fue darle vida a este video, Justin Bieber. el cual es el original y de donde proviene el audio. Allí aparece el usuario de Indonesia llamado Dinko, quien se grabó haciendo un karaoke de la canción Baby de Justin Bieber el 23 de septiembre del 2024. El meme del gato azul enfermo se ha venido viralizando en TikTok gracias a una plantilla de CapCut, en donde los usuarios colocan al gato sentado en diversos escenarios plasmando frases como por ejemplo esta: preparándome para salir a mis 30, a mis 27, 25 e incluso hasta los 20 años. Y dime, ¿te has sentido identificado?